Maniitsup eqqaatungaa uumasoqarluarlunilu aalisagaqarfissuuvoq, kalaaliminernilu nioqqutissiorfeqarluni. Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiat kalaaliminernik tunisassiorfiusoq Liljeholm suleqatigalugu oktoberip ingerlanerani immikkut sammisaqarput. Siunertarineqarluni nunatta pissarititaasa atorluarneqarnerulernissaat. Siullermik malinnaaffigissavagut misileraallutik piareersarfimmi igasut. Uanga massakkut suliarilerpakka niisaneqai. Qimerluisa neqiinneri. Immummut unnuisippakka. Qajaasanik kuannillu aserortikkat akkoortigalugit. Massakkut uliamut siappakka. Taava arlaat puisit neqaa. Taanna kinnineqanngilaq nutaajooq. Puisit neqaa qimerluisa kuutsiata neqaannera. Aataavaqqap. Taanna aamma siatsiviga akuara qajaasanik taavalu kuanninik aserortikkanik siatsiviga akuara. Tassa tikiqutaassagamik taakkua. Mamaqutaassuupput. Inga, niisaneqaa assinganik taamatut akoorsuit qajaasanik aamma. Suu. Tassa siatsiviga qajaasanik kuanninik aserortikkanik akoorpoq siatsissutiga uulia. Uulia niniginnaasoq siatsissutigaa. Oorussuartariaqanngilaq. Niitsu 15 missaani. Taanna imaattoq. Neqiinnera. Taava puisit neqaa. Kujata neqaanneri. Taakkua siunerulaarput 15 minutsit missaani siassapput. Uuliami aamma taanna siatsissutigaarpoq. Qajaasanillu akoqarluni. Kuanniinillu aserortikkanik akoqarluni. Utoqqaat peqatigiiffianni taamatut kalaaliminernik misilittagaqartarpisi? Tassa taamaappoq. Aamma aallartimerlunni uanga misilittagaqartarama kalaaliminernik. Taamaalilluni misilittaganera piuariartorusaarpoq. Tassa ukua niisaneqaat naammassitigipput. Ukulele imaat. Aamma akulaassavakka kuannik aserorternerit akunnattut taama oqartarpunga. Qaavanut nakkalutserigalugit puisit neqaat. Tassa tikka kuannersunnialaannguaq, qajaajarsunnialaannguit tassami. Taamatut ihaarpakka. Taavalu qalappata naatsiianillu tuperuvinillu naatsiianik assigiinngitsut akorlugit akussapput nerilerutsigit. Elise, massakkut tassa burgeriliorniarunarpusi, taanna qanoq oqaluttualaarsinnaavit? Tassa umimmaap neqaa aserortigaq, taava kuanni, taavalu dressingi tassaa. Tallimannguarput akusassarnerussavagut uku aatsaat aallarniutigalugit sanagatsigit nalorsalaaratta. Manna aamma igavik aatsaat takugatsigu. Misilittaavusi? Misilittaalerpugut aappi. Ukumi? Ukua. Fiskefars. Imaattoq. Lilleholmip nioqqutissaatai. Taava kartoffelsalaatit, agurkit. Taava ikkua peqalusalaatit. Kuanni uani. Taava Inga. Pasta, qanormaa, pita. Immersuut. Aatsaat. Taamatut sassaalliutissaaq. Tallimanngorpat. Neriukkua takkuttoqarumaartoq. Allami ilassaqaraluarput. Nunat tapissaqartitaat. Elise, umimmaat nutaat tassa immaqa una. Tassa, tassanngaanniit Liljeholminngaanniit aserorteriiga pisarput. Taava akuereernikuugami siaannarpara uuliamut. Taava kuanini qanormaa salaatiliinnartuit. Tassa misilittaajussaaq kisianni malunnarpoq tamakkua misilittakkagut inuusuttut aamma kingullermik taamatut nioqquteqaratta mamarisorujussuugaat nunatta pissarititaanik suliat. Taamaattumik ineriartoqartinnaanissaannut utoqqaat peqatigiiffiat suleqataassaaq. Aamma Brugsenimi neriorsuivoq suleqataassasuni Maanittumut Brugseni. Taavalu taanna Liljeholm Fabrikkia suleqatigalugu ineriartoqartitsineq tamakkuninnga siammartererusupparput utoqqaat peqatigiiffianninnga. Nikolina, massakkut sulerisutinut? Umimmaat neqaa aserortiga. Taavalu immersuuminnga, pita. Qaarsillaannartorujussuuvoq. Kisianni aatsaat misilittarput. Taava nunatta pissarititaanni aamma pinnersarsinnaapput taakku. Mamarunartorujussuuvoq. Akussaat uaniittoq. Imaattoq naisi akorlugu. Kusassaallutit aallartilerunarputit. Tassa kuanni muloqutaanik kusassalerpakka, Niisa neqaalu puisip neqaa. Nerinissaannut piareersarlugu nerineqarnissaannut. Tassa puisip neqaa nunatta pissarititaanni akorlugu taamatut. Suu. Naasunik. Naasuinik. Qajaasanik. Tipigialaannguaq. Tassa assut nerinissaanut illit mamarunarput, nerinissaat pilerinarpoq assut. Tassani akuulaassavakka aamma. Maniitsup umiatsiaararsortui Niisanut pinersarissorujussuugamik, Niisat takkukkaangata tassaqaat amigakkoqartittarpaat, iluartorujussuupput tulaassuinerit, tamakkuninnga soqutigisaqartoorluni assut iluarusunnartarput. Niisap neqaa imatorsuaq tusarnaarneqarpianngillat, soortikaarullugu neqaanut sanilliullugit. Mama qanoq ippermik? Mamassusai assersuutigisinnaavagut Niisap neqaata neqqereernerit taakku qimerluisa. Mamassusai assersuunneqarsinnaapput tikaagullugu neqaanut, kisianni mamarnerullutik suli. Ukua Niisap neqaat aqitsuararsuugamik kimittunerullutillu. Oorujussuarnagit siatsivit, nunatta naasuinik akorlugit siatsivit. Taamaalillutik mamaat allaninngarnik inuunerunngillat. Aappalaartumik immaqa. Suu, ooqqinnagit aappalaartumik. Taama. Soorlu Una puisinneqaaq aappaalaarpoq, aappaalaarneruvoq ugguuna takuneqarsinnaapput. Taava iisanneqaat ooqqinnerulaarlutik. Akussaajukua aamma piareersarniarlugit. Tassaakkua kuannit pilutaat asoortikkat silami seqinermut panerserlugit aasaanerani. Taava panerpata asoorterlugit taamatut isikkoqalertarput. Qajaasanik akullugit. Qajaasat aasaanerani aamma katersukkagut. Taakku tikki allanngunngillat soorunami paarilluaannarlugit. Sumut taamatut akorlugit arlaat? Tassa. Immussuaqqat puukkua taama. Suu, taamatut puinnarlugit aamma imaattumut poorsinnaapput. Aakkua kuannit asoorterneri asoorteqqissaagaanngitsut kuannit aakkua. Taakku imaat aamma akoorutigisarpagut. Amaqutaasarami aamma. Soorlumi nalliuttorsiorluni nerisassat. Suu. Allanut nunaqqiullugu ajakkuinnanngilluinnarpoq. Suu, ila. Peqqinnartut. Taama. Puisi. Puisi mamaq. Nalissaqanngillat, qanorluunniit aallartissallugu siullermik niisaneqaaq. Immummut naasunik akuukkanik kinissimaasoq. Niisasunneqanngilarluunniit mamangaarami aqillunilu, akuilu kuanneq quaraat ima ersarillutik naleqqutingaarami mamartorujorujussuupput. Taava puisip neqaa aamma siaataq, nunap naasuinik akuugaq imaat aamma qanoq naasut seqqulaalaarlutik mamaqutaasorujorujussuupput. Taavalu fiskefrikadelle aamma mamartorujussuupput. Aammalu bøffi una burgeri umimmaap neqaanik imaat asoortikkamik imaat kuanni pilutaani akoorlugu nalissaqanngilaq mamartorujussuuvoq. Taavalu eqaluk aamma siuleqqiutitut atorneqarsinnaasoq aamma ullup ingerlanerani akunniliutitut nerineqarsinnaasoq akoorsimagami taamatut aamma nunatta pissarititaanik akulinnik mamartorujorujussuuvoq. Pølsevognesuunngillat. Qaarluinnarlu. Qaliippunga mamarsarnermik. Assorsuaq mamarpoq. Tallimanngorneq 31. oktober utoqqaat peqatigiiffiata illuutaanni Christinami kalaaliminernik tuniniaasoqarpoq, sassaalliisoqatigaluni inuppassuit ornigarluagaanni. Solbær, det er ligesom solbær. Nej. Nej, det er det ikke. Så burde jeg jo tage med hjem, det kan jeg altså ikke. Så, slut. Klokkeblomstgelé. Hold da fast. Og så er der også kandel. Hvad skal du? Hallo, mamma. Mamma, hvad? Mamma, hvad? Tak for det. Ima, kisianni eqqaasaqarpunga. Mamaq, mamaq, mamartorujussuupput. Saarullik panertilluariarlugu taava immaqa panerluariarmat kinnilaarsimagamikku. Mamaq, tikagulli orlua. Tarajulaarlugu orluarlugu. Taamani kalaaliminerni utoqqaat sassaallertarnerat meeqqaninngaanniit utoqqarnissaq innuttaasunik soqutiginartorujussuuvoq. Qanoq sunniuteqarsinnasoq? Tassa neriuppunga, tassa kalaaliminerni inuusuttut eqqarsaatigalugit, qanoq oqassaagut. Tamakku inuusuttut makku maani puisi, Café Puisimi ateqarput taakkunngorajuttorujussuugamik taavalu kalaaliminerni ilaanni tunulliuttarlugit. Aki immaqaluunniit allat pissutaasimanerput. Taamaammat makku, qanoruna. Takutitsilaarnerit soqutiginartorujussuupput aamma takusinnaavara inuusuttorpassuit maani. Qujanartumik. Sorpassuupput tuniniagaat assigiinngitsorpassuupput. Imaattoq. Suleqatigiilluta maanga ulloqeqqakaavugut. Neriartukaavugut en time ulloqeqqarnitsinni. Imaattoq. Nalunnginnatsigu sorpassuaataqartartut. Taavalu akisunatik. Suu. Upernaakkut ukiakkullu taamaaliortut sassaallertarput akikitsumik tuniniaallutik. Aamma innuttaasunik soqutiginaqartorujussuuvoq. Ulikkaavittarput soorlu aamma massakkut taamatut. Ismattaat, taakku saniatigut aamma kinguleqqiutissaqannguatsiarput. Suu. Sunaanerput mamarunartorujussuuvoq. Qaa. Arnarlugu suaa. Pingaaruteqartorujussuuvoq tamanut, uani takusinnaavara ilaa inuit ulloqeqqarnerminni taamatut periarfissaq atorluarlugu, neriartukaasut. Soorlu neriniartarfinni allani tamusseriartussaavutit qallunaaminernik taavalu ilaa allagisatsinni pisisarpugut. Kisianni maani periarfissaq iluatinnartorujussuuvoq. Ingammillu aamma inuusuttunut qanoq kalaalimerngit piareersarneqarsinnaanerit, suullu aamma nerisassatut piareersarneqarsinnaanerit, qanoq pilerinarsarlugit piareersarneqarsinnaanerit eqqarsaatigineqarsimasut uani takuakka. Taamaammat uani isumaqarpunga utoqqaat inuusuttunut aamma tunniunniagaat nerisassatsinnik taanna tunniussilluarnerusoq. Tassa ajunngilluinnarpoq. Aamma una pitsaasorujussuarmik ilaa aallartitsivoq. Una ukiut kingulliit tamatta pingaartitarput nammineq pissarititatsinnik, nammineq nunatta tunisassiaanik atuinerulernissatsinnut anersaammat tassunga iluaqutaasorujussuuvoq. Soorlu ilaatigut immaqa ukiorpassuarni pisiniarfinni pisiasat kisimik pitsaasutut isigisartakkagut massakkut uunga sangujartornera nammineq pilersitagut, piliagut, nammineq sassaalliutigisinnaasagut aamma taamatullu pitsaatigisut takusinnaanngorlugit. Suu, qujanarsuaq. Jo, men altså, jeg kan godt lide det, altså, hvis jeg selv må have lov til at vælge. Så jeg tager ikke spæk og mattak og den slags der. Det går jeg lige udenom. Men jeg så, at du spiste den selv. Selv kød. Ah, det er marsvin. Det er marsvin? Ja. Okay. Men hvad synes du om det? Jamen, det synes jeg er fint. Det har jeg lavet mange gange selv. Hvad har du ellers prøvet her i dag? Hvad var? Hvad har du ellers prøvet? Af mad? Jo, men jeg er flittig gæst på brættet. Meget flittig gæst. Så der køber jeg meget. Det vil sige, du er vant til grønlandsk brød? Det er klart. Man skal jo spise der, hvor man er, ikke også, ikke? Det hjælper ikke noget at kun at bo i Grønland og spise bare mad fra Sydafrika. Vel, jeg har besluttet mig for ikke at købe dansk, altså svinekød og så videre. Kun grønlandsk. Tassa iluaqaaq. Aallartimmatali maanga periarfissaqaraangama orniguttarama assut nuannerpoq. Massakkut annertusigaluttuinnartutut isikkoqarami aamma suleqatitaarsimagamik Lilleholmi. Taassuma ikiortarsimagamik aamma assigiinngitsunik tuniorarlugit imaluunniit tapersersorlugit, taanna aamma iluarpoq assut. Taamaattumik unaluunniit ini mikiginarsigami ilaa immaqa annertunerujussuarmik inimik atorfissaqartitsigaluarpoq aamma. Meeqqat aamma ilaapput ammarmalli maaniippunga aqqanernut. Meeqqat aamma isaallattaartut meeqqerivinniittut nuannaaqaat. Mamaqaat pigisaat. Tassa politikerittoqarutit taamatut oqarsinnaasoralugu. Nunatta pissaatitaanni atuineq ukiuni kingullerni politikerinit tamanit tapersersorneqarluni annertunernissaa oqaatigineqartarpoq. Immaqa aqqutissaq ilagilluinnartarama taanna utoqqarninngaanniit aamma ilitsersuunneqarneq imatut aamma atorneqarsinnaagaluarpoq pissaatitit. Tassa oqariartaaseqarpugut nunap pissarititai tamaasa nassarlugit ilaa iliortariaqartugut. Aallaqqaammulli uku aamma umimmaat qiviuvinni ilaa annertusaanni maani aamma suliarinikuuarput maannakkullu aamma kalaalimerneq eqqarsaatigalugit soorlu annertusigaluttuinnartumik ilaa peqqinnartuunerannik oqariartuuteqarneq utoqqaat massakkut peqatigiiffiata sulissutigigaa assorujussuaq pitsaavoq. Aqqanermut ammarniaraluaratta kisianni aqqaninngunnitsorluni isaaleramik. Taannavillutik maannakkumut tassa tulleriiaaginnarallugit isaapput ilimasaatsinninngarnik assut ilassilluarneqarneruvugut nioqqutissiagut. Imaattoq kalaallit nerisassaata pigisinnaasagut tamaasa piginiarsarivagut. Imaattoq puisininngaanniit umimmannit aalisakkanut tamaasa kapillit suppaliaralugit, puisit suppaliaralugit, puisit neqaasiallugit, nunatta naasuinik akorlugit, pujuukkallu kapisillit, eqaluillu immitsikkat. Imaaliinnartut ilaat nunngoreeramik ingerlalluarnermik, qujanartumik. Taamatut piareersarujussuarnerput naleqarluarpoq, innuttaasut assut ilallissuarpaat, qujanaqaaq tamanna. Taamatut aaqqissuisarnersi qanoq akulikitsigisumik aaqqissuisarpisi taamatut kalaaliumilersussaallerlusi kalaalimiut? Ukiumut marloriartarpugut upernaakkullu ukiakkullu. Massakkut ukiakkut aatsaat taamaaliortalerattali taama annertutigisumik imaattorpugut. Suliaqarpugut kalaalimernik, paasinarpoq assut iluarineqartut. Atorluarneqarput. Aamma taamaalilluta nunatta pigisai atorluarneqarput. Taakkua nutaarsiassat pikkariinnik taaneqartartut umimmaat neqaanik immikkut naasunik, nunatta naasuinik aammalu nioqqutissanik naatitanik akorlugit assut alutorineqarput taakkua nutaamik. Assut nuannarivaat. Tassa taakku angumannerluinnaq saperput. Taamaattuliortugut. Aammalu umimmaat panertui, tikagullugit panertui. Taakkua Lilleholm nioqqutissiat aamma assorujussuaq alutorineqarput. Suli amiakkoqalaaminerput taakkua. Meeqqat ullumikkut takkupput meeqqerivimmiut arlaat marluk. Taava ullaap tungaani siulliit takkuttut kalerriippaatigut meeqqat aasaanerani nunatta pissarititaanut naasunik katersiarniartut taavalu utoqqarnut pajuutigalugit. Taanna tusarluarnartorujussuuvoq meeqqerivimmiut isumat ima isummersuutaat, taamaattumik isumalluarnarpoq siunissami meeqqat aamma peqatigalugit kalaalinermi ineriartortitsinissaat nunattalu pissarititaanut. Paasinarsigaluttuinnarpoq taamatut nioqquteqartarnerput suliaqartarnerpullu soqutigineqaleraluttuinnartoq. Taamaattumik suleqatigut maannakkut suleqatigisinnaagutsigit siunissami kalaallit nerisaata taamaalillugit atorluarneqarneri aqqutissiuulilerunarpagut, kisianni suleqatigisassagut apeqqutaapput. Maannakkumut suleqatigisagut taakkua ajunngipput, aamma isumalluarpugut annertusiartussasut.